Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Oka Permadi, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahina mangkin Anggara Kliwon wuku Prang Bakat, tanggal 17 Februari, warsa 2026. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, umat Konghucu mikilingin Imlek 2577 antuk manah sane uleng. Edan pikiling inucap kadulurin antuk ngamargiang upacara agama sane sampun kamargiang daweg nyanggra pangrauh warsa anyar. Daweg galah sia semeng, krama Tionghoa sampun ngawit ngrauhin tur ngosekin kelenteng Kongcu Biu Denpasar antuk ngamargiang pangubaktian Imlek Kongzili. Rohaniawan kelenteng Kongcu Biu, Nyoman Darsana utawi Lim Kim Hi maosang, sadurung ngranjing ring warsa anyar Imlek, umat Konghucu ngamargiang upacara persaudaraan tanggal 24 bulan 12 warsa Imlek, upacara inucap cihna bakti majeng leluhur ring paumahan soang-soang, kadulurin antuk ngaturang sembah majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Dane ngwedarang, ring galah wengi pangrauh warsa anyar, nepet ring tengan wengi, umat Konghucu ngaturang sembah bakti panyenep warsa, raris ring galah semengnyane ring warsa anyar Imlek, umat Konghucu mawali ngaturang bakti majeng leluhur ring jero soang-soang. Wusan punika, dresta kalanturang antuk sungkem sareng keluarga, anak-anak miwah putu sembah majeng yaya rena, kakiang niang cihna bakti, raris ngrauhin keluarga utawi langsung ngaturang bakti ring kelenteng. Mengapa tahun baru Imlek itu dikatakan hari raya keagamaan Konghucu? Karena dari tahun 2577 itu didapat dari tahun 551 sebelum Masehi, hari lahirnya Nabi Kongco, awatara tiang yang paling tinggi, paling maha, yang menerima wahyu terakhir juga itu. Terus tahun 551 ditambah tahun Masehi sekarang tahun 2026. Jadi 551 tambah 2026 menjadi 2577. Itu tiap tahun akan mengikuti itu. Jadi tidak bisa dipungkiri lagi hari raya keagamaan tahun baru Imlek ini penuh dengan ritual. Di samping juga apa, pengetahuan agama dan lain-lainnya itu, karena dipilihnya tanggal 1 bulan 1 tahun Imlek 2577 sebagai hari raya tahun baru, mulainya penanggalan Imlek kan sejak dinasti Han. Mulainya berlaku 551 ditambah sekian jadi 2577 itu kita warisi sampai hari ini gitu. Semua ini dinasti Han yang berada di Tiongkok, karena asal nenek moyang saya dari Tiongkok, yang etnis Tionghoa semua berasal di Tiongkok, dan satu-satunya agama yang berasal atau berdiri dari Tiongkok adalah agama Konghucu yang di sana namanya agama Rusia gitu. Jadi kita sebagai salah satu warisan penganutnya di Indonesia menyesuaikan dengan kondisi di Indonesia seperti sembahyang-sembahyang itu, karena di dalam satu ayat suci agama Konghucu adalah berbunyi sembahyang atau ibadah itulah pokok ajaran agama. Dane ngaptiang, ring Imlek warsane mangkin, pangarsan umate sida kapanggih saha kauripan sayan luih ring galah pungkuran. Bunga miwah Edi, Bali TV. Pamiarsa, kahanan anyar nglimbak ring pangrauh Imlek warsane mangkin. Munggah ring kalender Tionghoa, kasengguh taun kuda api, cihna kawibawan, gegiras ageng antuk nglimbakang kauripan. Asapunika sane kawedarang krama Tionghoa, Kuh Andi ring Denpasar. Manut silih tunggil krama Tionghoa ring Denpasar, Andi, Agni anutin ajahan sane nglimbak ring Tionghoa, ketah kawikanin pinaka wangseng utawi energi sane dahat nglimbak nyinahang kasukertan, vitalitas, saha rasa gegiras. Selanturnyane, jaran utawi kuda duke riin, kanirgamayang antuk kukuh, cepeng tur tangguh, kaaptiang ring warsane mangkin, ring pangrauh Imlek, krama Tionghoa kaicen kasukertan mawinan anutin filosofi cengkung, setata sukses jaya. Bisa harapan, karena simbol kuda ini sebenarnya harus di segala bidang bisa sukses ya, karena apa, filosofinya 馬到成功, selalu sukses, jaya. Gitu loh. Ring tengahing pakéling Imlek puniki, sujatinnyane madue unteng sane ageng pisan, nenten wantah pinaka pesta budaya, nanging galah antuk mulat sarira. Agus Diatmika, Bali TV. Indik pikéling Imlek ring Vihara Dharmayana. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu. Kami segenap pimpinan dan seluruh anggota DPRD Kabupaten Badung mengucapkan selamat Tahun Baru Imlek 2577 Kongzili kepada seluruh masyarakat yang merayakan. Semoga di tahun yang baru ini senantiasa dilimpahkan kesehatan, kebahagiaan, kedamaian, serta kemakmuran. Membawa semangat baru untuk mempererat persaudaraan, toleransi, serta kebersamaan dalam membangun Kabupaten Badung yang maju, harmonis, dan sejahtera. 恭喜發財. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Salam, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu, rahayu, rahayu. Saya atas nama pimpinan dan anggota DPRD Kabupaten Karangasem mengucapkan selamat Hari Raya Imlek bagi yang merayakan. Harmoni Imlek Nusantara. Semoga semangat kuda api membara membawa keharmonisan di kehidupan untuk mendapatkan kebahagiaan yang melimpah serta membawa energi baru untuk melangkah lebih maju. 恭喜發財. Om Santi, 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 Om. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Pamiarsa, pikeling Imlek warsane mangkin ring Vihara Dharmayana Kuta, galah wengi rahina Soma tanggal 16 Februari sampun mamargi antar tur meriah. Puncaknyane katarkayang karauhin 4000 umat sane ngosekin vihara antuk ngaturang bakti sane sampun kabungkah ngawit galah tengah lemeng. Penanggung jawab Wihara Dharmayana, Adi Dharma Jakusuma maosang, edan pamargin Imlek sampun kakawitin daweg awukune lintang, malarapan pamargin tradisi nyidi abu utawi panyucian altar saha rupang, inggihan ring wihara wiadin paumahan soang-soang umat sane madue genah pangubaktian. Pamidabdab taler kacihnayang antuk masang lampion, lilin, masang umbul-umbul, kantos mareresik ring wewidangan wihara. Raris ring galah wengi, pangrauh warsa anyar, umat ngaturang pangubaktian panyineb warsa Imlek 2576, cihna rasa angayubagia sadurung ngranjing ring warsa anyar. Wusan ngaturang bakti ring paumahan, umat raris rauh ka wihara, antuk ngaturang bakti majeng para simbing saha bodisatwa. Pintu wihara kabungkah 24 dauh antuk ngayahin umat sane rauh. Warsane mangkin, sawatara 4000 umat katarkayang rauh, nenten wantah ring Kuta miwah Bali, nanging wisatawan sane kantun liburan ring Bali. Pikiling inucap meriah, taler kasolahang kirab barongsai miwah liong, antuk ngiterin wihara raris meneng ring patuluan utawi catuspata antuk ngaturang bakti. Wusan punika, tradisi magiang angpau majeng anak alit, panglingsir, miwah ipun sane durung makarya pinaka edan pikiling Imlek. Umat raris mawali ka wihara antuk nglanturang pangubaktian. Pukul 00 sudah mulai melaksanakan persembahyangan dengan menghidupkan lilin-lilin yang besar yang dipersembahkan oleh umat ini. Nanti pukul 00 sudah mulai dan pintu wihara terbuka 24 jam. Nah, silih berganti umat diperkirakan tahun ini akan hadir kisaran 4.000 umat yang melaksanakan persembahyangan Imlek. Itu bukan saja dari Kuta, Badung, regional Bali, juga para wisatawan yang sedang berlibur, yang merayakan Imlek biasanya hadir di sini melaksanakan persembahyangan. Nah, yang unik, yang istimewa dari perayaan Imlek adalah acara tadi, kirab, barongsai dan liong yang diiringi oleh persembahyangan di masing-masing pertigaan perempatan, itu memaknai memberikan persembahyangan kepada sahabat sejati atau makhluk-makhluk yang tidak terlahir dalam bahagia, dengan harapan besok di hari menyambut Tahun Baru Imlek 2577 ini kita lalui dengan penuh sukacita, penuh mudita cita, penuh kegembiraan, dan bisa berjalan dengan baik dan lancar. Adi Darmaja Kusuma ngwewehin, edan pikiling Imlek kasineb antuk ngamargiang Cap Go Meh ring tanggal 3 Maret, nemonin purnama kapertama ring warsa anyar Imlek warsane mangkin. Tahun Kuda Api madue karakter wiweka, energik, kukuh, tur perkasa, sane kaptiang dados gegiras anyar majeng krama ring sajeroning nglimbak sayang luih ring sajeroning kauripan antuk samian bidang sakadi ekonomi, keamanan, utawi kasukertan kramane. Umat taler ngaturang bakti mangda jagate santi, sida katepasin saking bencana, saha kramane sida manggih kauripan gemah ripah loh jinawi nyujur jagadhita. Indrawan miwah Mastika, Bali TV. Indik ogoh-ogoh kakia perang. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu. Kami segenap pimpinan dan seluruh anggota DPRD Kabupaten Badung mengucapkan selamat Tahun Baru Imlek 2577 Kongzili kepada seluruh masyarakat yang merayakan. Semoga di tahun yang baru ini senantiasa dilimpahkan kesehatan, kebahagiaan, kedamaian, serta kemakmuran. Membawa semangat baru untuk mempererat persaudaraan, toleransi, serta kebersamaan dalam membangun Kabupaten Badung yang maju, harmonis, dan sejahtera. Gong Xi Fa Cai. Om Santi, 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 Om. Kapan penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa kenten, penyungsung. sajebag jagat Pejeng. Pangempon titiang selaku anggén pangayah, pangempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, sekaa truna ST Suralaga, Banjar Wangaya Kelod, Denpasar, kantun ngaryanin ogoh-ogoh sane mapatitis kakia perang. Ogoh-ogoh inucap nyeritayang indik payudan Walu Nating Dirah sareng Empu Baradah. Anak Agung Bagus Pirana Putra, Ketua ST Suralaga Banjar Wangaya Kelod maosang, ogoh-ogoh warsane mangkin paiketan dane ngunggahang patitis kakia perang antuk murda Atidong Dewa Ratu. Ogoh-ogoh puniki sampun ngawit kakaryanin daweg pangawit Desember, tur anjengnyane puput sadurung panureksan ogoh-ogoh Kota Denpasar, tanggal 23 kantos 26 Februari. Ogoh-ogoh kakaryanin antuk nedunang samian anggota STT saha krama banjar. Ogoh-ogoh puniki taler molihang wantuan marupa materi saha non materi. Undagi ogoh-ogoh inggih punika Mang Edi, sane sampun kalokta saking Banjar Wangaya Kelod, waged ring widang seni ogoh-ogoh. Ogoh-ogoh sane magae inucap prabiayane rauh saking panggalian dana miwah donatur. Ring pamargin kasangga festival, paiketan dane ngaptiang sida nyuguhang sane pinih becik. Lianan punika, kahanane mangkin taler anggen ngrombaketang samian anggota STT sapisanan pangupaya nglestariang seni budaya Bali. Untuk ogoh-ogoh tahun Saka 1948, tiang selaku ketua mengambil tema ogoh-ogoh, yaitu Kakia Perang. Nah, di mana tiang mengambil tema nika dalam judul Atidong Dewa Ratu. Dan awal dari pengerjaan ogoh-ogoh tiang nika, ring Banjar Wangaya Kelod, tiang dari awal Desember sampai di mana targetnya sebelum hari H penilaian udah harus sudah jadi. Selanturnyane, undagi ogoh-ogoh ST Suralaga, Banjar Wangaya Kelod, Mang Edi maosang, patitis ogoh-ogoh kakia perang antuk murda Atidong Dewa Ratu, mawit saking crita payudan kakia perang nglawan Empu Baradah. Ritatkala punika, Walu Nating Dirah sareng Empu Baradah mayuda, Walu Nating Dirah kaon tur ngaptiang wantuan saking Dalem Segara, tur matemu sareng Dewa Baruna. Antuk selanturnyane kautus kakia perang sajeroning ngwantu Walu Nating Dirah mayuda sareng Empu Baradah. Pamuputnyane, payudan inucap kawenangan olih kakia perang. Indik lakaran sane kanggen sampun anutin prasarat lomba, inggih punika patut ramah lingkungan, besi kanggen kerangka utama, raris wenten tiing, ulatan, koran miwah plester. Ogoh-ogoh puniki ancengnyane sida puput sadurung tanggal 20, sadurung panureksan ring tanggal 26 Februari. Nika diambil dari kisah peperangan dari kakia perang melawan Empu Baradah. Itu di mana dalam konsep ceritanya itu, ketika pertempuran Walu Nating Dirah melawan Empu Baradah, itu Walu Nating Dirah mengalami kekalahan sehingga diharuskan untuk mencari bantuan ke Dalem Segara untuk bertemu dengan Sang Hyang Baruna. Sang Hyang Baruna mengutus kakia perang itu sendiri. Patitis ogoh-ogoh kakia perang puniki madue piteket, sampunang angkuh yadiastun madue kasaktian utawi kawiwekan sakadi Walu Nating Dirah, nenten dados cangkah mawinan kantun wenten sane wikan. Riasa, Bali TV. Indik pangrauh Imlek antuk karnaval budaya. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. kita bisa mencegah banjir. Dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Sulinggih, pemangku, pasraman tetap mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, graha astra, graha stri, nah, ngeten ya. Ané katwa éka twa swalaksana Batara. Jadi alam niki, saisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wénten Batara niki. Sangkan raga ngaé macaru kan ngidupang pretiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Pamiarsa, ri sajeroning nyanggra Imlek warsané mangkin, pangrauh bulan suci Ramadan saha rahina suci Nyepi, Kesuma Agung selaras ngamargiang Karnaval Budaya kaping pat ring Kecamatan Sukaraja, Kabupaten Bogor, sané matetujon nglestariang budaya, seni miwah musik tradisional. Ring sajeroning nyanggra pangrauh Imlek warsané mangkin, pangrauh bulan suci Ramadan miwah rahina suci Nyepi, Kesuma Agung selaras ngamargiang Karnaval Budaya kaping pat magenah ring Kecamatan Sukaraja, Kabupaten Bogor, tanggal 16 Februari, yadiastun naenin saba, gegiras pamileté ageng pisan, kantos acara sida mamargi antar, kantos puput. I Wayan Madik Kesuma marasa angayubagia ring sajeroning parikrama sampun sida mamargi antar tur meriah. Karnaval Budaya kaping pat inucap, karasayang sayan nincap antuk makudang-kudang soroh sesolahan budaya, dané maosang, wilangan kesenian sané masolas kadi bleganjur saking Sekegung Sekar Jepun Sentul Sisingan, angklung saking Bogor, barongsai miwah liong, tur ring puncak kamargiang Reog Ponorogo. Tetujonnyané antuk nglestariang budaya seni miwah musik tradisional sajeroning ngrumaketang prakanti pantaraning agama, etnis, miwah budaya. Sangat berbahagia hari ini, apa yang kami rencanakan dalam waktu singkat bisa kami laksanakan dengan sangat lancar, sangat meriah. Puji Tuhan, astungkara, alam semesta merestui, awalnya hujan, tiba-tiba berhenti, sampai semua peserta bisa ikut pentas. Kita adalah karnaval budaya, sekalian clearance sales dari stok perumahan yang kami punya. Intinya kita ingin mengajak masyarakat bergembira menyambut bulan Ramadan, menyambut Imlek, menyambut Hari Raya Nyepi. Nah, rangkaian kegiatan karnaval budaya dan clearance sale ini kita lakukan pada puncaknya pada hari ini. Nah, boleh tahu pertunjukannya ada apa aja sih, Pak, tadi, Pak, karnaval budaya? Ya, terima kasih. Untuk karnaval budaya kali ini cukup meriah, meningkat. Ini karnaval budaya yang keempat. Kita sudah lakukan keempat kalinya setiap tahun. Hari ini dimeriahkan oleh pertama Baleganjur dari teman-teman Gong Sekar Jepun Sentul. Kemudian yang kedua ada Sisingaan dari teman-teman Bogor, ada Angklung dari teman-teman di Bogor juga. Kemudian ada, apa namanya, Barongsai. Barongsai dan Liong. Luar biasa meriah. Kita coba. Ada juga puncaknya itu, Reog Ponorogo. Ini sangat meriah, antusiasme warga, masyarakat sekitar sangat meriah. Dari masyarakat turut melestarikan budaya bangsa kita. Terus berlanjut, kita ingin memberikan edukasi lah kepada masyarakat Indonesia yang luar biasa ini untuk mencintai, menikmati seni budaya yang luar biasa ini. Menyampaikan Gong Xi Fa Cai, selamat merayakan Hari Raya Imlek kepada seluruh rekan-rekan kami, sahabat kami. Semoga ke depan kita semakin sejahtera, semakin berkelimpahan, apa, kesejahteraan. Terima kasih. Ini karena budaya paling pas momentumnya, Pak, ya? Betul. Karena menjelang Menjelang Ramadan, menjelang Ramadan, menjelang Imlek, menjelang Nyepi juga. Nyepi juga. Lagi. I Wayan Made Kesuma taler ngaptiang nglintangin pamargin Karnaval Inucap krama Indonesia sida sayan nresnain budaya seni sane adiluhung. Saking Bogor, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar sane siosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk ratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om